Ne wòle ate ŋu partager video ya, a like video ya le afi sia afi yi ke nèlea, enya wawla yi ke le video ya me ƒe nyawo la, ne ɖi wò agbe ŋuti. Nye kpakple wò katã míehiã na ame ɖe le ɖoƒe ke wòle fifi dze, le ɖoƒe ke le fifi dze. Ke ame ɖe ke la te kpe ɖe ŋutiwò be ate ŋu ge dze tsɔwò me, be ate ŋu ge dze yayrawò me. Medo gbe ɖa ɖe tawò le fi ke wòlea. Etɔnye, enɔnye, fofonye, dadanye, nɔvinye, Mawu nena wò kpeɖeŋutɔ ke wòhiãna le gaƒoƒo ya mea. Mawu nena wò le Yesu Kristo be ŋkɔ me. Mawu nena wò ame ɖe ke la te kpe ɖe ŋutiwò atutu wò sɔ ɖo sɔwò me. Neva eme na wò. Ne wòxɔe sea, to nam be ame le fi sia fi ke wòlea. Mègaŋlɔ be o, Elevation 8 enye gɔmedzedze yeye, nouveau départ, new beginning. Esaïe 43.